We ha fan de wike goed traind. De jonges, der siet wol in stikje spanning op, dat koe wol, mar de enerzjy sit der folgens my wol yn. Dus wy sille aansjen hoe't dat útpakt. Komst oer it feestje ferstoaren? Wat my oanbelanget winne we hjoed, ja. Dat it feestje ferstoaren is, dat hoop ik net foar Friese Boys. Dan hoop ik dat se alsnoch kampioen wurde de kommende wike. Mar foar hjoed hoop ik dat wy in resultaat hjir delsette, ja. Dit is natuerlik hartstikke moai. Hè? Do kinst echt fernimme dat Friese Boys leeft. Hè? Sinds in pear jier binne se hartstikke drok mei in hiel protte saken, in sponsorgroep. Hè? Do kinst it wol om 'e trein sjen. En wy moatte dêrom sa snel mooglik sjen dat we kampioen wurde, dat Friese Boys wer op in nivo komt wêr't se thús hearre. Mei no in frije trap. Ik skat in meter of 30 wat sil it wêze. In skot fan Venema. Marvin Slofstra. Goal! Doelpunt! In doelpunt foar Friese Boys. En sa te sjen is it Piet Kempenaar dy't de bal ynsjit. Dit giet net mear mis. De búkpine is ek oer. Dat wurdt aanst in grut feest. Ja, fantastysk natuerlik. Ast sa'n wedstriid op 'e matte lizze kinst. Want we hienen toch best wol tocht dat we waarskynlik in swiere wedstriid temjitte goe. Mar ast sjochst hoe't de jonges sûnder frees, sûnder eangst de wedstriid yngien binne. En no, wy ha se eigenlik fuort te pakken naam. Ja, en dan, ja, dan kinst allinne mar trots wêze op de jonges. Ja, geweldich. Wat wol je noch mear? 6-0 tsjin de Sweach, dat hie net ien tocht, hè? Nee, wy ha in protte yn de holle haast foar senario's, mar dit hiene we noait tocht. Minsken, fier feest, want dan wy binne kampioen. Hjir hiene we fan tefoaren foar tekene natuerlik. En wy fine it geweldich dat we no, út de kelder wei binne fan de kompetysje. Want sa meie we it dan wol sjen, de fyfde klasse. Wedstriden sjoen sa'n jonges, potferdikke. Mar no, sa as hjoed, dat we it ôfslute kinne. Prachtich waar, prachtich ambiance. En de fjirde klasse lonkt. Ik hoop dat we dêr goed prestearje meie. Mar uh, tinke we dat we kinne. Jan, hy is binnen. Hy is binnen, jonge. Hearlik gefoel. No ha ik echt wol honger. De hiele wike weinich iten, mar uh, ik kom noch wol yn. Ja, fjouwer kear skoard en in assist derby, dus it koe net better foar my hjoed. Nee, dit is 17 jier lyn kampioenskap en do bist derby. Ja, ik bin derby. Ik bin, ja, dat is geweldich. Hiel moai feest meitsje der aan fan en unyk, hiel unyk foar de klup en foar it doarp. Stiet oan noch wat te gebeuren? Ik tink dat we in moai rûntsje doarp meitsje mei syn allen en we meitsje in moai feest fan. RTV.